Joto no phoing kaham. Akhe chung phai di, tini yo pho chung uchih Isor ni kautma chung bo khorang dei khe chung khnalai phi na tini yo pho. Tini yo chung Isor ni kautma khnanaima Yarung bsung 22ma, mtang 1ma nching yo tang 22 jora wo tini yo chung Isor ni kautma chung khnalai na. Bo khorang dei yo akhe chung jeba samung tang ye tong pho, akhe pho Isor ni kautma srahha chung khnalaima wo chung joto somoi rilai na. Hing khe phai di chung Isor ni kautma no chung khnalai na. Are ong khe, nougkha bai ha no, akhe aro ni bsing yo jesuh tongnaima rao no taohpai ha. Salsningma sal wo khe Isor bini jesuh samung no pairi ye mthaoh ha. Akhe abo salsningma sal wo jesuh bung samung tangmo ni leinghoih ha. Are ong khe, Isor abo salsningma sal no srabo ri ye kthar khe ha. Tma hing khe, abo sal wo Isor bung jesuh tangmo samung ni leinghoih mi, bo rao sei, nougkha bai ha no taoh yag phuh wo brekhe chápai ha, abo ni kautma ong ha. Kchusoyang Isor ha bai nougkha no taohmo sal wo purthima wo mungha samphang kroi khou, akhe sam rao pho achai sa ya khou. Tma hing khe, Isor purthima ni sahka wo watoi wari ya kho ong mi, akhe ha wo chuwainai brouh hing ye keha pho kroi khou. Himba ha bsing ni toi chromsa ye se ha mkuma nang wo kchomri tong ou. Abo ni khe Kchusoyang Isor hakhoung ni harpu la ye brouh khe ye taoh ha, akhe rangma ni nouhbar brouh ni khongthai bsing suhsoing ha, akhe brouh rangmanang ong thanng ha. Abo ni khe Kchusoyang Isor salka bai Eden wo thaiblung keha kái ha, akhe aro wo bung taohmo brouh no toing ha. Akhe Kchusoyang Isor ha wo jat jat khe mphang nai ye naithaoma, akhe chá yebu thaoma ongnaima chári ha. Abo thaiblung ni kchar wo rangma ni mphang bai kaham hamya sirinaima mphang pho achairi ha. Abo thaiblung no toi lu yag nai ni baoh ye toima buha Eden ni hiolkhouhri ha. Abo se baoh dei ong ye toima bubroi ong ye thanng ha. Poila ni mmung khe Pison, bo khe rangzag tongmo ha Habila manang wo hiol berai ou. Abo ha ni rangzag le bari kaham sei. Bedola mphang ni thao mtom mruh mruh chánaima bai phoih bromma onuks hloung hluhtho mruh mruh ongnaima pho se tong ou. Abo toima bunoima ni mmung khe Gihon, bo khe Kus ni ha manang wo khoingtoing ye hiolnaima. Akhe abo toi buthama ni mmung khe Tigris, bo khe Assuria ha ni salka bai hiolnaima. Akhe abo toima bubroima ni mmung khe Euphrates. Kchusoyang Isor brouh no la ye abo Eden thaiblung wo tang chá yag nai bai mruh yag nai hing ye bung no toing ha. Abo ni khe Kchusoyang Isor abo brouh no are khe sa ye hing ha, Nung thaiblung ni jesuh mphang tongmo ni bthai rao no bkha kosto kroima ni ma chá nai. Himba abo kaham hamya sirinaima mphang ni no le nung ma chánai ya. Tma ong mi, abo no chá kha hing khe, abo sal wono nung ma thoi nai. Abo ni khe Kchusoyang Isor saphi ha, Brouh le saohhung koilang lang khe tong yag nai ong ya. Ang bung bai gotheri ye nangkhruhnai keha taohsi ya nou. Abo ni khe Kchusoyang ha no la ye hakhoung ni muima rao no jat jat khe ye akhe nougkha ni tau rao no taoh ye brouh ni thing yo mmung pha ye nungri ni tuibi ha. Akhe abo brouh jesuh rangma nangma no bung brekhe nung, abo no abo rao ni mmung ong ye thanng ha. Abo brouh jesuh yak wo rimo bai blung ni muima rao ni akhe nougkha ni tau rao ni mmung phapai ha. Himba bini panda wo tongsong pal kthamo se mai ya khou. Are ong khe, Kchusoyang Isor abo brouh ni sahka wo muhtroi ktor kláiri ha. Abo ni bung thuphuh khe, bini mbara bkreing koungha skouh la ha, akhe abo zaga wo bahaing bai splungphi ha. Akhe Kchusoyang Isor abo brouh ni mbara bkreing lamo bai broi khe taoh ye bung abo brouhha ni thing yo tuibi ha. Abo ni khe abo brouhha sa ha, Taoh wo só se aini bkreing ni bkreing, akhe aini bahaing ni bahaing ongsi ou. Bo bung no le broima se ma hing nai, tma hing khe, brouh ni la yagmo ong mi. Are ong mi se chla le bini mma mpha no kaoh ye bini bihih no kba ye thanng ou, akhe abo rao le haing thangha se ong ha. Arphuh brouh le brao knoinoi se langta langti khe tong ou, are ong pho lachimo kroi khou. Ong khe tini yo le chung Isor ni kautma khnalaimo bosuh no ong nai. Bo chung Isor ni kautma khnamo dei khe taoh wo nrao maisao ye tongmo dei khe, salboi yo nrao bo Isor ni kautma no bo Sunday School YouTube channel ni yo nrao maisao nai, are ong mi joto khna ye tongnai rao, nrao Isor ni thing yo uaingsouhma saing di, jate bo channel ni yo nrao pho no Isor ni kautma salboi wo phoya aida bikyaomo wo nrao pho maisao na dei. Ong khe tini yo le chung Isor ni kautma chung khnamo bosuh no, chung joto khnanai bai akhe sanai ni sahka wo pho Isor srabo rimai nai ni baoh panda wo, tini yo chung Isor ni thing yo chung joto uaingsouhma saing ye Isor ni thing yo chung gba ye tongnai bo Isor ni kauthai thaiha thainoi chung pore khouhlaimo bo Isor chung joto no srabo ri ni ong thou. Amen.